Nababan, boru, bere, ibebere na niuluhon ni Debata Amanta, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia, di bagasan unduk dohot serep ni rohanta, tadapothon ma Kristus silehon hangoluan i. Di bagasan Ibana jumpa hita do sonang ni roha. Di bagasan Ibana taruli do hita di dame dohot sonang ni pangkilalaan. Tapasahat ma ngolunta tu Debata, jala tapangkilalahon ma holong ni rohana tu hita. Unang humosa ho ale tondingku, jala hohom ma ho di bagasan pangkilalaon na sonang. Idaonta ma saluhut siparehahonta di bagasan sondang hatiuron na imbaru. Di bagasan na hohom tapatupa ma hita pangkilalaan partondion dohot donganta. Di bagasan roha na sonang dohot pangkahohomon, dipaima Jahowa do hita. Di bagasan roha do sonang dohot hahohomon, ditahingon Jahowa do hita, jala mangkatai dohot hita. Unang humosa ho ale tondingku, jala hohom ma ho. Saluhutna hita pomparan Borsak Mangatasi Nababan, boru, bere, ibebere na hinaholongan ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia. Di bagasan Tuhan i taruli do hita di gogo na imbaru. Pikiranta ma marsada dohot pikiranna, tatangianghon ma marsada dohot tangiangna, ulaonta marsada dohot ulaonna, jala ngolunta marsada dohot ngoluna. Antong tapuji ma Tuhanta marhite endenta, Sangap ni Jahowa. Asi ma roham di hami dohot dame. Asi roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia, i ma na mandongani hita saluhutna. Sada dohot roham saleleng ni lelengna. Ro ma Ho ale Tondi Porbadia, gohi ma ngolunami, pabotohon ma tu hami dalanmu asa marroha bisuk hami. Ro ma Ho ale Tondi Porbadia, gohi ma ngolunami, asa hibul rohanami mangkaholongi, pardenggan dohot pasada roha tu sambulo ni tondinami. I ma harajaonmu. Ro ma Ho ale Tondi Porbadia, gohi ma ngolunami. Tondi haholongon na sian Debata Ama dohot Anakna, songgopi ma ngolunami, Bornohi ma haholongan ni rohanami, jala sondangi ma ateatenami, asa marhatuaon hami mangihuthon panggagasmu, jala hangoluan hami di ngolu siganup ari. Ho do na sinuru ni Debata Ama maringan di bagasan hami, dongani ma hami, asa boi tarpatupa hami mangulahon na denggan, dohot pasidingkon ulaon na roa. Ro ma Ho ale Tondi Parbadia, gohi ma ngolunami, pahot ma haporseaonnami, haposan di parjoloonmu, mangula di bagasan holong ni roha, jala jumolo hami di bagasan tangiang. Amen. Jala Sipalua, na posong do hami, na marpungu di inganan on, mangalompit tangan mandok mauliate tu Ho, marsada ni roha manungkap tu jolom, pasahathon dirinami tu Ho. Jala jalo ma hami di bagasan holongmu. Asi ma roham di hami saluhut pomparan Borsak Mangatasi, boru, bere, ibebere, na soli dohot pahompu. Jongjong ma hami di tongatonganami, jala ingani ma ateatenami dohot pingkirannami. Asi ma roham di hami, hupasahat hami ma ngolunami tu bagasan asi ni roham. Debata na gok haholongon dohot asi ni roha, asi ma roham di hami saluhut pomparan Borsak Mangatasi na maban, boru, bere nang ibebere dohot pahompu, na marsahit, na marungkil, na marpogos, na mandele, na mangadopi hasusahan, hupasahat hami ma nasida saluhutna tu Ho. O Jesus na gok pasupasu, na mangondihon halak na gale, halak na pogos, halak na ginosagosa, apuli ma nasida saluhutna, pargogoi ma nasida saluhutna di bagasan panghirimon na mangolu di roha hangoluan na sian banua ginjang. Jala marhite i sombu pangkilalaan nasida, marsomba ma hami nuaeng tu Ho pasahathon nasida saluhutna tu Ho. O Jesus na gok asi ni roha, silehon haluaon, hamalumon dohot haluaon, di bagasan unduk dohot serep ni roha ma hami marsomba tu jolom. Usehon ma asiasim tu hami saluhutna pomparan Borsak Mangatasi, na maban, boru, bere, ibebere nang songon i pahompu. Pamalum ma rohanami sian roha hagangguon. Pamalum ma ateatenami na mangadopi hapateon. Pasuang ma tu bagasan roha dohot pingkirannami tondi hagogoon, asa malum pangkilalaannami, padao ma sian hami ginjang ni roha, hahomormuson, parmusumusuon, roha late dohot hosom, suanhon ma hadameon, holong ni roha dohot na mamparadiatahon tu dongan. Nuaeng hupasahat hami ma dirinami tu adopanmu. Amen. Efesus ayat 16 sampai 12. Sesok kita baca. Ai ndang na huhailahon ma barita na uli i. Ai hagogoon ni Debata do i, palaohon nasa na porsea, halak Jahudi jumolo, dung i dohot do halak Junani. I ma sahatna. Martua ma halak na tumangihon hata ni Debata jala na tiopsa. Amin. Hita saluhutna pomparan Borsak Manatasi Nababan, boru, bere, ibebere dohot pahompu. Ro do hita nuaeng sian bagasta marpungu di inganan on, mangalompi tangan, martangiang mamuji Tuhan i. Tung so boi do porsoonta panarihonon dohot pandonganion ni Debata di bagasan ngolunta, marhite tangiang panopotion ni dosa, taruli do hita di hamajuon, hagabeon dohot hamoraon, marhite tangiang panopotion ni dosa, jumpang hita do hasadaon ni rahut ni dame dohot holong ni roha, marhite tangiang panopotion ni dosa, jonok do Tuhan i mangusehon pasupasu tu hita saluhutna. Alani i, molo marpungu hita nuaeng di tingki on, di inganan on, asa saluhutna ma hita pomparan Borsak Mangatasi Nababan, boru, bere, ibebere dohot pahompu, jugul martangiang mangarangguthon Tuhan i di bagasan ngolunta. Tung tarhasiholi do parngoluon na lam dumenggan di tingki na naeng ro, jala laos i ma naeng pangidoanta di punguanta on. Nunga dilehon Debata tu hita habisuhon, hapistaran asa tapangke i pauliulihon dohot padingkanhon parngoluonta. Godang do na boi mangunjuni hita gabe dao sian habisuhon ni Debata. Ro hita di hamongkuson, parbolatbolaton dohot hatambuon dohot pahompu. Siparehehonta do di punguan pomparan Borsak Mangatasi Nababan, boru, bere, ibebere dohot pahompu on, toruk ni roha, marhaserepon, marsianjuan dohot na marsiurupan di bagasan ngolu. Sisongon i do jumpangan hadumaon hita, maju parngoluon jala uli parsoharonta. Mangolu do hita nuaeng di sada jaman na maju jala na hatop mubauba. Tung balga do pangontak ni hamajuon on tu saluhut rumang ni parngoluonta, molo ndang taparade dohot mangkangoluhon hata ni Debata. Masitiopan tangan ma hita saluhutna mangeahi hamajuon di pomparan Borsak Mangatasi, lam tu majuna ma parngoluonta, lam tu ulina ma na parsaoranta. Tajugulhon ma tangiang, jala hobas ma hita pajongjongkon tugu na mangolu tu saluhut pomparan Borsak Mangatasi, boru, bere, ibebere dohot pahompu. Amin. marhite torupanmu. Tuhan, di bagasan parpunguan nami on pe Tuhan, ndang lupa hami Tuhan mangido tu adopanmu Tuhan. I ma di dongan nami Tuhan, Ompung Tulus boru Hombing sian Ulak Joring, dohot Ompung Hesekiel Nababan sian Sungai Karet, na di bagasan parsahiton do nasida Amang na basa. Tuhan, holan dibege hami Amang na basa di bagasan parsahiton dongan nami on. Tumbahen situtu do hami Amang na basa. Lungun do roha nami Tuhan na so boi hami marpungu Tuhan di partangiangan nami di bagasan sadari on Amang na basa. Ibana i Tuhan, mangido hami tu adopanmu na pungu di bagasan on. Asa ampeon ma Tuhan tanganmu na gok huaso i. Ai diboto hami Tuhan, Ho do nampuna Tuhan saluhut na adong di portibi on. Sian Ho do Tuhan na mangalum. Tuhan, parhitean do sude angka dokter dohot umpan na dipanganna. Tuhan, Ho do nampuna Tuhan na mangalum. Ibana i Tuhan, ro hami mangido tu adopanmu. Asa ampeon ma tanganmu na gok huaso i, na laho mamasumasu dongan nami na marsahit on Amang na basa. Anggiat peop sahilala Tuhan sahit sian pamatangna. Tuhan, mangido dope hami Tuhan di dongan nami, pendeta nami, Pendeta Leonardo Nababan. Tuhan, ama nami on pe Amang na basa, di na berencana calon kepala departemen marhuria di HKBP. Tuhan, aha pe Tuhan na disangkapi ni ama nami on, Amang Pendeta Advent Leonardo Nababan, tu Ho ma Tuhan na pasauthon. Lehon ma Tuhan aha na sinangkapan ni ama nami on, anggiat lam tamba las ni roha ni nasida, jala ndang lupa pasahathon dirina laho mandok mauliate tu adopanmu. Suang songon i Tuhan, dongan nami ni dope Tuhan, adong na mangido tangiang. Tuhan, asa lehon ma di nasida hahipason di dongan nami, i ma na tong kurang sehat nasida Tuhan. Tongtong ma Tuhan lehon hahipason di nasida, dohot rejeki dapot na diruan ni nasida di angka na marsikola, di angka ianakhonna, dohot sude Tuhan angka na sinangkapanna Tuhan. Ho ma na tongtong Tuhan na pasauthon. Aha pe na sinangkapan ni nasida dongan nami na mangido tu adopanmu, Ho ma Amang na basa na pasauthon. Ai diboto hami Tuhan sian Ho do haroron saluhutna, holan na mangido do hami Amang na basa. Suang songon i dope Tuhan, i ma dongan nami Juventus Sianturi sian Dolok Dobolas, Teluk Tulean Amang na basa. Tongtong do Tuhan mangido tu adopanmu, raphon hami saluhutna pungu dison. I ma di na laho borhat mangalului karejo tu Kalimantan, Banjarnahor, ianakhon ni nasida. Tuhan, Ho ma na tongtong Tuhan maringanan di bagasan rumah tangga Amang na basa. Dohot di angka berena Tuhan, na jonok nang di na dao, Ho ma na tongtong na mamasumasu, na di parsikolaan pe Tuhan, tongtong ma Ho na mamasumasu. Tarlumobi Tuhan, i ma na laho berangkat Tuhan mangalului karejo tu Kalimantan. Tuhan, molo ma dalan ni nasida Amang na basa, anggiat mardalan di lomo ni roham. Dohot aha na sinangkapanna, aha pe karejo na naeng sinangkap nasida, Ho ma na tongtong na patibuhon jala na pasauthon. Tuhan, suang songon i dope Tuhan, adong dongan nami tong mangido, i ma Nai Harapan boru Nababan sian Sungai Karet, dohot Nai Harapan boru Nababan na nialap ni marga Sagala. Tongtong do Tuhan pangidoan nami tu adopanmu. Tuhan, ndang adong na sumpar patupa Ho Amang na basa. Dibahen i Tuhan, hami ro tu adopanmu. Marunduk ni roha Amang na basa na pungu hami dison Tuhan. Punguan Nababan dohot mangatasi saluhutna Tuhan na pungu dison. Mangido hami Tuhan, i ma di anakkon nami on Amang na basa. Na mauas do Tuhan, i ma pasupasum tu nasida. Anggiat ma Tuhan pasaut ma sinangkap ni roha ni nasida. Asa anggiat Tuhan, boi nasida hatop Tuhan, Tuhan Amang dohot boru sian sinangkap ni roha Amang na basa. Tuhan, Ho ma na tongtong Tuhan na maringanan di rumah tangga nasida. Anggiat Tuhan boi mardalan sonang di dalan. tongtong di bagasan las ni roha nasida. Jala pasahatonmu Tuhan, aha na sinamot ni roha nasida. Mangido hami na punguan sude keluarga nami mardosa. Ala huboto hami do Tuhan, sian hami saluhutna amang mardosa. Ndang adong na so tarpatupa Ho Tuhan. Ho do na martumbang Tuhan. Dia na tong Tuhan. Jadi Tuhan, pasahat ma sinamot ni rohami, ima jamak pamonang on Tuhan, asa dia Tuhan, dia boru nasida sian las ni roha. Mauliate, mauliate ma di Ho Tuhan. Suang songon i amang na basa, amanami, inanami, na manjabui hami Tuhan. Tuhan, marlas ni roha do nasida Tuhan, menyambut hami punguan Borsak Mangatasi, na baban boru, bere, ibebere, suang songon i dohot pahompu. Tuhan, mangido hami tu adopanmu, sai lam tambai ma Tuhan rejeki di keluarga on amang na basa. Sai tong malean las ni roha, dame di bagasan keluarga on. Tuhan, suang songon i Tuhan, tongkin nai hami na laho manangihon hatam na uli. Jumolo ati ma na kosong, ajari suru Tondi Parbadia na laho manorangi pikiran na kosong, asa anggiat Tuhan, boi na kosong mangkatahon hatam na uli, na laho pikiran nami angka ruasna. Mauliate, mauliate ma Tuhan. Tuhan, dipasahat hami ma punguan nami on tu bagasan tanganmu, na laho dilanjut Tuhan. Mulai sian awal, pertengahan sahat tu ujungna Tuhan. Ho ma Tuhan na mamasumasu hami saluhutna, anggiat marlas ni roha tarpasupasu hami saluhutna pungu di bagasan tingki on. Mauliate, mauliate ma Tuhan, tangihon oloi ma pangidoan nami amang na basa, marhite Jesus Kristus Sipahuan nami. Amen. Hata ni Tuhanta na naeng sipeoponta di bagasan parpunguanta sadari on, huenet ma sian buku Panurirang Habakuk, bindu 2, mamungka ma i sian ayat 1 sahat tu ayat 4. Molo adong angka bukunta amang dohot hamu inang, asa tahobasi ma bibirta. Panurirang Habakuk bindu 2 ayat 1 sahat tu ayat 4, hujahahon ma di hita hata ni Tuhanta. Di atas panatapanku do ahu jongjong, jala tindang ahu tu partanobatoan, jala manatapnatap ahu marnida manang aha sidohononna tu ahu, jala manang aha alusna taringot tu alualungku. Jadi ninna Jahowa ma mangalusi ahu: Surathon ma pangungkapon i, jala uhirhon tu angka batu panuratan, asa tangkas tarjaha nang pamolus. Ai taringot tu tingki sogot dope pangungkapon i, jala hapogan marreahi ujung, jala ndang margabus. Tung sura pe lumemba, sai paimaima ma i, ai sai na ro do sogot, ndang tagamon tartading. Ida ma na peal do ibana, ndang tigor rohana di bagasan, alai anggo halak partigor i, mangolu do binahen ni parsihohotna marhaporseaon. I do sahatna. Amanami, inanami, sude ma hita punguan ni Ompungta Borsak Mangatasi na baban boru, bere, ibebere suang songon i nang pahompu. Hata ni Tuhanta marhite panurirang Habakuk. Habakuk, na parjolo sahali asa tatanda, i ma sada panurirang ni Debata na manurirangi bangso Juda, manang na manurirangi bangso Israel uju di habuangan Babel nasida. Panurirang Habakuk songon na terbebani do perasaanna di tingki manurirangi ibana mangida angka pangalaho ni bangso Israel, mangida angka na masa di tongatonga ni bangso i. Dibereng ibana do pangalaho ni angka bangso i, nunga lunglan be angka pangalahona. Jala angka raja manang panggomgomi ndang adil be padalanhon angka uhuman tu angka rayatna. Jala bangso i pe nunga be sumurut jala tundal sian Tuhan, nunga ditadingkon be Tuhan. Jadi dapot jala jumpang do di tongatonga ni bangso i angka kejahatan. Marsak do panurirang i. Alani do umbahen dialualuhon panurirang Habakuk do tu Debata. Boasa masa angka na masa on di tongatonga ni bangsomi ale Tuhan? Boasa dipaloas Ho ale Tuhan angka bangso i mangulahon angka kejahatan, marsonangsonang jala mian nasida di bagasan hajahatan ni nasida? Boasa dipaloas Ho ale Tuhan bangsomi mangalami, mangadopi angka sitaonon, parungkilon dohot hamaolon na mansai dokdok boratna? On ma alualu ni panurirang Habakuk tu Debata. Jala dialualuhon panurirang i tu Debata, jala tarpaimaima ibana alusna. Laos i do amang dohot hamu angka inang, turpukta sadari on, alus ni tangiang ni panurirang Habakuk. Tajaha ma di ayat 1. Di atas panatapanku do ahu jongjong, jala tindang ahu tu partanobatoan, jala manatapnatap ahu marnida manang aha sidohononna Tuhan. Tarpaima panurirang Habakuk di alus ni tangiangna. Alai boha do amang dohot hamu inang, maralus do tangiang ni panurirang Habakuk i? Maralus do amang dohot hamu angka inang. I ma di ayat 2a ma alusna. Surathon ma pangungkapon i jala uhirhon tu angka batu panuratan, asa tangkas tarjaha nang pamolus, ninna Tuhanta. Baru di ayat 4 didok muse, alai anggo halak partigor i mangolu do binahen ni parsihohotna ndang marhaporseaon. Mangolu binahen ni parsihohotna marhaporseaon. On ma alus ni tangiang. Taruli alus do tangiang ni si Habakuk pada masa i taringot na masa tu bangso Israel. Na mandokkon kaitanna tu parpunguanta on amang dohot hamu inang, i ma songon alus ni tangiang. Jawaban sebuah doa. Marpungu hita di bagasan tingki on, marpungu laho martangiang tu Debata. Asa taruli hita di na uli na denggan, taruli hita di angka pasupasuna. Na parjolo sahali amang dohot hamu inang, menurut sejarah na baban, mungkin sude hita nunga mamboto. I ma marga Nababan. pomparan ni Borsak mangantasi na baban boru ibebere. Ketinggalan sian angka hahana, ketinggalan sian angka hahaanggina, baik pe di bidang ekonomi, baik pe di bidang pendidikan, pangkat, titel, manang jabatan. Suang songon i nang hatoropon, sangat ketinggalan. Jala dibereng ompunta na parjolo i, maralus do tangiang ni ompunta i, maralus. Songon panurirang Habakuk i, maralus do tangiang ni nasida. Nang tangiang ni ompunta i pe maralus do, nunga tabereng be nuaeng. Molo marga Nababeban, marga Nababan, boru, bere, ibebere, suang songon i nang pahompu. Nunga godang be angka na maju ate. Godang angka parpangkat. Hatoropon pe nunga mulai. Jala di bidang ekonomi pe nunga be mengikuti. Amin, amang inang? Iya. Unang taparsoal ate. Nunga be taruli hita pasupasu ni Tuhan i na dialualuhon ni ompunta na parjolo. I ma ompunta sijabujabu. Amanami, inanami. Laos i do na taihuthon saonari, amang dohot inang. Martangiang hita pungu di bagasan tingki on. Mangido mangalualu tu Debata angka na so adong dope di hatoropon, na so dapotan manang na so taruli dope di angka hasangapon, hagabeon, hamoraon. Nian nunga godang be naung maju, alai godang dope na so maju. I do tangiangta di bagasan tingki on, amang dohot inang. Jala di angka sitaonon na asing, godang na tabolus. Parsahiton, hamaolon, godang tabolus, amang dohot inang. Angka arsak ni roha. Jala on ma na naeng pasahatonta tu Amanta Debata. Asa tong marpanghirimon hita maralus tangiangta i. Songon panurirang Habakuk. Amanami, inanami, boha do asa maralus tangiangta i? Nian sai marpungu do hita ganup taon. Lain halna di bagasan parsahiton. Songon au terus terang na taon i ndang dohot marpungu hami keluarga Nababan. Ndang dohot hami marpungu alani parsahiton di au sandiri. Puji Tuhan ma saonari, ba nunga dohot be au muse, laos au ma nuaeng mamboan hata ni Tuhanta, ala so boi tong amang Ompung Turus i Nababan na sian Dolok Jori. Jadi au tu hamauliatehon do amang dohot inang boi au dohot marpungu mengikuti. Molo hubereng do parsahitonku sinataon i. Amanami, inanami, boha do asa maralus tangiangta, ala godang dope hita na so taruli, na so dapotan pasupasu ni Tuhanta. Na parjolo, disosoi turpuk on do hita amang dohot inang, asa rade jala olo hita manangihon Tuhanta i. Rade jala olo manangihon hata ni Debata. Na paduahon, gomos marpanghirimon. Na patoluhon, gabe halak partigor ma hita na marsihohot marhaporseaon. On ma na naeng sudahononta amang dohot hamu angka inang marhite parpunguanta on. Tuhanta manosoi hita marhite turpuk jamita di bagasan sadari on, asa rade jala olo hita manangihon hata ni Debata. Na marlapatan, unang gabe holan hita sai naeng tangihonon ni Tuhanta i. Tangiangta i sai naeng tangihonon ni Tuhanta i. Alai hita ndang olo manangihon hata ni Tuhanta. Ndang olo hita mangulahon hata ni Tuhanta. Alai tangiangta sai naeng Tangihonon ni Tuhanta i. Ai molo ndang ditangihon Tuhanta i, ah, ndang adil. Hatop do ate. Hatop do masa di tonga-tonganta i, ndang adil Tuhan. Burju be iba mangihuthon partangiangan na baban. Burju be iba marminggu. Burju be iba parpunguan. Ndang so adong dope dapotan pasu-pasu iba, ninna rohanta. Alai disosoi ma i, angka amang dohot hamu inang. Tatangihon ma hata ni Tuhanta jala taulahon. Molo Tuhanta, asing do sian jolma. Molo jolma olo dope lupa di hatana, manang di padanna, manang di janjina. Alai molo Tuhanta i, ndang olo lupa, setia do Tuhanta i manangihon tangiangta. Alai rade ma hita, jala tinggil ma hita manangihon hatana jala mangulahon. Na mangihut, gomos marpanghirimon. Amanami, inanami, so tung mandele hita molo so tor dialusi Tuhan i tangiangta. Hatop manang leleng tangihonon ni Tuhan i do alualunta. Tangihonon ni Tuhan i do tangiangta. Pos ma rohanta disi, apalagi nangkin na di tangiang pangondianon i. Saluhutna na adong di tangiang pangondianon di bagasan tingki on. So tung mandele hita, amang dohot hamu inang, molo so pintor dialusi Tuhan i. Lambat, leleng, hatop, tangihonon ni Tuhan i do di angka pangidoanta. Asal ma hot hita di dalan ni Tuhan i. Asal ma olo hita manangihon hata ni Tuhanta jala mangulahon. Na mangihut, partigor ma hita na olo marsipasesaan dosa, gabe dapot jumpang hita parsaoran na denggan, gabe dao ma sian hita ginjang ni roha. On ma na naeng sitioponta, amang dohot hamu inang, marhite parpunguanta on. Alani, amanami, inanami, pos ma rohanta di Tuhanta i. Sai na tangihononna do di angka tangiangta, tarlumobi ma tangiangta di bagasan sadari on. Patuluson ni Tuhanta do angka tangiangta, asal ma tinggil hita manangihon hatana dohot mangulahon hatana. Amanami, inanami, unang marnaloja hita martangiang. Unang holan di parpunguanta tanggal 13. Di bagasta pe, di tingki sadihari pe, taalualuhon ma sude pardalanan ni ngolunta tu Tuhanta i. Rade do Tuhanta manangihon i. Na alusanna do saluhut tangiangta, pos ma rohanta disi. Lambat manang na leleng, so tung olo hita mandele. Unang tadokkon ndang maralus tangiangku. Tangiangmu do maralus, so tung ninna hita tu donganta. Alusan ni Tuhan i do tangiangta saluhutna, amang dohot hamu angka inang, asal ma taoloi na tolu sinangkiningan i. Rade jala olo manangihon hatana, gomos marpanghirimon, jala gabe halak partigor ma hita na marhaporseaon tu Debata. Amen. Tapaunduk ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondi, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasahapon saleleng-lelengna. Amen. Holong ni roha ni Debata Amanta dohot parsaoran ni Tondi Porbadia mandongani hita saluhutna, mulai sadari on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tendehon tolu hali. Horas ma di hita saluhutna. Horas.